Morning Jackie nde nkhani yathu ikutitengera komwe sitinapiteko tikupita ku Antarctica. Imeneyo ndi continent imene ili ku southernmost part ya dziko lapansi, ili ku south edi. Ndiye sinkhani yayitali koma gwirani chakumwa tenticheza. Ku Antarctica akuti ndi continent yomwe ili mmwamba kwambiri pa dziko lonse lapansi, ndi continent yomwe ili ku south kwa dziko lapansi, komanso ndi continent yozizira kwambiri, ya dry kwambiri, komanso kuli mphepo kwambiri, sikugwa mvula, imagwa nthawi zina koma osati kwenikweni. Akuti ma temperature aku Antarctica amagwa kufika -89.2 degrees Celsius, kuposa mfriji yeti. Chifukwa cha kuzizira kumenekoko malo ambiri ndi ice basi, mbali zina zimakhala snow koma mbali zina ndi ice, kungokhala chi ice block, kukhala kuti desert koma desert yake yoti ndi ya ice eka, kukhala chi block mzinda wonse mene ulili mene mwina Lilongwe plus Dedza, kungokhala chi ice block ndi mmene kulili. Ndi kumakhala zinyama ngati masil, komanso muli wildlife mu madzi yake, kuliso nangasi muli nyanja koma madzimo muli zinyama zonena kuti kapena nditi nsomba zonena kuti anthu sitinazonepo. Nthawi zonse kuli ma researchers oti amakayang'ana, ma marine biologist amapanga research ndi zomwe amafufuza zonena kuti nthawi zonse amapeza nsomba zonena kuti sizinaonekepo pa dziko lapansi ndi maso. Nde muli zinthu zambiri koma nangasi kulibeko anthu sakhalako. Funso nkukhala lonena kuti nde chifukwa chani nsombazo sizipanga freeze eti, siziuma chifukwa chani ngati kuli kwa ice ko frozen choncho kozizira. Ndi akuti mchilengedwe chake magazi yake ansombazo ndonena kuti sapanga freezing point yawo ndiyosiyana ndi ya dera loselo, komanso zakudya zawo adakadya ma proteins amene amadya muli ma platelets oti amakhala ndi action ya antifreeze, amakhala antifreeze oti ice uchaula atani sangapange freeze chani, sangapange freeze nsombazo. Chilengedwe chodabwisa iti zozizwa za pa dziko lapansi. Kunapangidwa mgwirizano wa maiko kunena kuti anthu sakupita kukakhalako, komanso palibe dziko lomwe lingagwiritsire ntchito Antarctica kuti zipanga zake za military, kapena kunena kuti ayi malo awa ndi athu, anasiya kuti amenewo ndi malo achikhalire apaokha. Anthu ofuna kupita ukayenda akhoza kupita, koma akuyenera kukatenga permit kuti afuna kupita ku Antarctica. Maiko osiyanasiyana amatumiza ma vessels awo ama research afuna kupeza zinthu zosiyanasiyana. Ndedzi ma block zikulu za ice izo amazitchula kuti ma ice shelf, ndedzi ma shelf za ice. Nde pali zima shelf zosiyanasiyana zingati mizinda yatunthu eti. Ndineno kuti china pali chishelf china amachitchula kuti Ross ice shelf, nde pali china amachitcha Filk na Ron ice shelf. Nde zilipo zingapo ndithu koma ndi zikulu ngati mizinda imene ngati city yatunthu kapenanso kuphatikiza ma city angapo zima ice shelf zawo eti. Nde ngozi zina zomwe zimatha kuchitika eti ndi ma avalanche, mapiri a ice ndi snow akagamuka, snow kapena ice uja amatha kugamuka kuchoka pa phiri ndi kumagwa ngati zimiyala zikulu zoti zimangokokolola olo kukwirira ndithu zimene zili munjira pambali pake zimakwirira, ndi ngozi yoopsa kwambiri ma avalanche eti. Nde kumachitika zinthu zambirimbiri zosiyanasiyana ku dziko la ice titero eti. Komanso kuli ma penguin nkomwe amakhala, ma sea lion, ma seals zimakhala kutiko, zimakhala kumenekoko, zimalowa m'madzimo zimadya nsomba zomwe zimakhala mmene momo. Nde mu 1986 pa sheet imodzi ya ice Filk Niger panapeza kuti panagamuka ice, chinagamuka chibloku chimodzi, koma chibloku chake chachikulu pafupifupi size ya ma city awiri a London, kapena kati ngatine kuti sindizowa kuti ku Malawi ndingayisezere ndi ma cities angati kuphatikiza eti kuti chichiti chachikulu kwambiri chinagamuka nkwamba kusuntha m'madzi. Nde chinayamba kupita, chimangopita ndese zimaziko kuti chilowera kuti chifukwa chone kuti chichiti chimecho chinayi chachikulu kwambiri chiblokocho chimaoneka ndi pa satellite pomwe, nde zimaoneka kuti pa satellite kucha chasuntha chinayamba kupita ndi madzi. Koma chinapezeka kuti chifukwa chonena kuti nangasi ice uja amazaoneka mmwamba mucha, koma pansipo samakhala kuti ndi cha ice block choti ndi mkati momwe pansi pa nyanja chalowa chapita mpasi pomwe, chinakoledwa ndi thope pansi
pa nyanja nde chinapeza kuti chatsakamira pamene popo nde chinakhala ngati chayima chingozungulira pamodzimodzi nde zapezeka kuti pansipo pasungunuka pamene chinatsakamirapo papezeka kuti chayambanso kusuntha chinayamba kusunthanso mu December nde mu December chayamba kusuntha koma chikulowera ku island ina yake dzina lake South Georgia ndi territory ya Britain nde chi iceberg chikusunthachi achipasa dzina akuchitchula kuti A23A akuti weight yake chimachita weigh 1 trillion tons ndezi kuopsa kunena kuti nanga sichikungopita sichikuyima amayembekeza kuti chiyima kapena mwina mphepo ikankhira direction ina koma chikungotanibe chikungosuntha chibloko chicha ndipo chikulowera pa island imeneyo nde island imeneyo yonso ndipo nena kuti pali wildlife pali mapenguini pali masilu pali zoni kuti zimakhala patipo zimakhala pamenepo nde akuopa kunena kuti chibloko chicha chikafika ndikukagunda pamenepo chikumapeza kuti chikukhabuka chikugamuka iti mene chikusuntha nanga si chachoka kozizira kwambiri ku Antarctica kuja chakhala chikuyenda chikusuntha nditero chikuyandama nde chachoka kozizira chafika m'madzi otani madzi otentha nde m'madzi otentha mucha chikusungunuka pang'ono koma ifo chonoti ndi chibloko chachikulu kwambiri suti chikangosungunukiratu koma chikumagamuka nde zonena kuti zibweretsa ngozi yonena kuti zima iceberg zijano ziyamba kupanga disperse sizipita mbali zosiyanasiyana uku zisokoneza mashipi yoyenda zake zisokonezanso kumene koko sikupitako paka island ipo ponena kuti chikhoza kapeza kuti chabloka malo amene zinyama zimadyera mapingwini amalowa m'madzi kumasambira nkumadya kumakagwira nsomba masilo amapanga chimodzimodzi nde chikapita chikatchinga chisokoneza komanso chibweretsa kuzizira madzi achanga sindi chibloko chachikulu kwambiri chozizira chiziziritsa chiwononga nde akuopa sakudziwa kuti angapange chani nanga ndi chinthu chachikulu kwambiri komanso ndi malo onena kuti ino ndofunika kuachita avoid kuti mashipi sakuyenera kupitako chifukwa akapeza kuti akugunda napo ndizi chani ndi zima iceberg nkhani yakalija ya chani ya Titanic amayenera kuchita avoid pamene pali ma iceberg nde apa pasakuziwa angopanga hope kuti mwina chikhota chiyamba kubwerera mbali ina yonena kuti basi chizingozungulira m'madzi sichipita kutiko sichipita paka island ipo nde update yanga inali imeneyoyo ya nkhani ya chi ice block chimene chichi chomwe chapeza kuti chagamuka December 2024 ndipo chikuyandama chikupita towards island poti pali tiana ta mapingweni akuluakulu chilichonse ndesakudziwa kuti zitha bwanji angochita hope kunena kuti A23A akhoda satani sakamenya pa island pamenepopo ndikupangisa ngozi ndikuwononga miyoyo ya zamoyo zili pamenepo chifukwa chonena kuti chikapita chinachita chitike nchonena kuti akhala zinyama zikhala zopanda chakudya fasi zithaso kulowa m'madzi kuti zikatani zikasambire zikapeze zakudya zawo imene ndi nkhani ya ku Antarctica zikomo kwambiri.